Ndibulise, igama lam ndinguThobile. Isifundo endizothi ndisifunde apha lilizwi endalinikwa yiNkosi uYesu Kristu ngomhla wethoba kwinyanga yeshumi ku-2024. Uthi kwelo lizwi, Thobile, ndifuna abantu bam babe nam, mabasebenzele ukuba nam. Ingcambu yesifundo esizothi sime kuso namhlanje kunye nezinye izifundo esokuqala nguYohane 17 verse 24 ofundeka kanje. uYesu apha uthandaza kuyise ngaphambi kokuba anyuselwe emazulwini, ngaphambi kokuba axhonywe emnqamlezweni. Uzisa isicelo kuyise, isicelo eso esizokwenza okokubana abafundi bakhe, nangona bejongene nenxwaleko, nangona bazothi bajongane nembandezelo, nangona bazothi bajongane neengcikivo, kodwa ngenxa yelizwi awathi walithandaza, ngenxa yomthandazo awathi wawunyusa wawusa kuyise, umthandazo owo ubakhusele kwezo zinto abazothi bajongana nazo. Umthandazo owo ubalwele kwezo zinto. Uthandaza uYesu uthi, Bawo, ndithanda ukuba nabo abo undinike bona babe nam apho ndikhona mna, ukuze balubone uzuko lwam owandinika lona, ngokuba wandithanda kwaphambi kokusekwa kwehlabathi. Kwakubalulekile kuKristu Yesu ukuba abafundi bakhe babe naye xa sele evukile ekufeni. Kwakubalulekile into okokubana abafundi bakhe balubone uzuko awathi uThixo wamnika lona ngaphambi kokusekwa kwehlabathi. Kwakubalulekile ukuba uKristu Yesu awuthandaze lo mthandazo, kuba engawuthandazanga lo mthandazo kwakuzoba nzima, kwakuzoba ngumngeni kubafundi bakhe ukulwela okanye ukuzama umzamo wokuba bakwazi ukuba babonane noKristu Yesu, bazinyamezele ezo mbandezelo sele ndithethe ngazo, ezo nkxwaleko nencicivo esele ndithethe ngazo. Kodwa ke ekuthandazeni kwakhe uKristu Yesu zange abathandazele abafundi bakhe ukuba babubone ubuthixo bakhe, ukuba bawazi amaxesha abajongene nawo, kuba ezo zinto, eso sigqibo sisigqibo sabo. Ukuba baqhuba njani elukholweni lwabo, ekuhambeni kwabo, ekuzicikidini kwabo, ekuqiqeni kwabo, eso sisigqibo abazothi basithathe. Kukhona isifundo esiphaya kweNdumiso 90 ivesi 12 ifundeka kanje, sazise kanye ukuyibala imihla yethu ukuze sizuze intliziyo elumkileyo. Sazise kanye ukuyibala imihla yethu ukuze sizuze intliziyo elumkileyo. Kukhona abantu, ndandingomnye wabo, abakholwayo kuKristu Yesu, abamaziyo uKristu Yesu, okanye ekufanele into okokubana bayamazi uKristu Yesu, kodwa ufumanisa into okokubana aba bantu ayikho into abayenzayo abeme kuyo esisiseko esiqinisekisa into okokubana uKristu Yesu ngomhla abuya ngawo bazokwazi ukumbona, okanye bona ngomhla abacimela ngawo, abasweleka ngawo, abaya ngawo kuKristu Yesu bazokwazi ukumbona uKristu Yesu. Ufumanisa into okokubana nangona lo mntu ekholwa nje kuKristu, nangona emthanda nje uKristu, nangona ehamba nje noKristu, ndiyaxolisa kuloo ndawo, nangona ehamba nje noKristu emzukisa uKristu, kukhona iziphene
ezaziwayo apha ekuhlaleni, kukhona izinto naye azaziyo ukuba akuzizo izinto ezihambelana noKristu okanye izinto uKristu anokuzikhuthaza okanye izinto uKristu anokuzisikelela. Kodwa lo muntu owo nangona ethi uyamthanda uKristu, uma kwezo zinto akrwitshwe zezo zinto, abuye naye futhi azikhuthaze ezo zinto. Apho ndihlala khona uzofumanisa into okokubana kukhona abantu abasindisiweyo abamthandayo uKristu Yesu, kodwa abantywile kwiziyobisi. Ufumanisa uba kukhona abantu abamthandayo nabamkhonzayo uYesu abantywile exokeni. Kukhona abantu abamthandayo nabamkhonzayo uYesu abantywile ekuthandeni amabhinqa. Wonke umuntu okanye phantse wonke umuntu unezinto alwa nazo, ajongene nazo, kodwa ke iba ngumnqa into yokubana umuntu akhe abe nenxiwa kule nto ajongene nayo, amise ipoma kule nto ajongene nayo, angalwi nayo. Uthi uDavide kwiNdumiso 90 verse 12, sazise kanye ukuyibala imihla yethu ukuze sizuze inhliziyo elumkileyo. Ulwazi kukuthini? Ulwazi yintoni? Ulwazi kukuba nento okanye kukwazi into. Ndizoyibeka kanjani kuba ngoku ndiyaxolisa kusuka olunye ulwimi ngoku. Ngaphambi kokuba sibe nolwazi lokuhamba noKristu Yesu ngendlela efanelekileyo, siwajonga amaxesha siphaphile ngokuba iBhayibhile ithi phaphani nithandaze. Kuthini ukukholwa kuKristu Yesu? Funeka sibe nolwazi lokubana ukukholwa kuKristu uYesu kukuthini, yintoni le ilusindiso. Wena ke nam ndichaze okanye ndizichazele ngokukokwam ukuba usindiso olu lwintoni, ukukholwa kuKristu Yesu kwintoni, zintoni ekufuneka ndizenzile nekungafanelanga ukuba ndizenze ukuze ndikwazi ukuhamba ngendlela eyiyo kolukholo. Kuzobaluleka ke ukuba izinto ojongene nazo ezikuxhwalayo okanye ezikukrwitshayo kule hambo yokholo uzibhale phantsi, uzithandazele, uzizilele usuku nosuku kuba loo nto leyo ekuqhine emlenzeni ekwenza ukuba ungakwazi ukuphumela kwiYerusalema ngokokholo. Ikwayiloo nto ezokurhuqa ikusesihogweni, ikwayiloo nto ezokurhuqa ikuse kwantshabalalo. Kuba apha elikholweni isono singumnqophiso nomtyholi. Ukwenza isono kukuvumelana neendlela zomtyholi, kukuphila ngeendlela zomtyholi, kukunyevulela uThixo enobukumkani esebukumkanini bakhe. Isono kukuthi kuThixo le uyithethayo ayibalulekanga kunale ndiyenzayo. Isono noba sesaluphi na uhlobo singumnqophiso nongendawo. Umnqophiso ke uthi into yakho yeyam, eyam yeyakho. Xa sinomnqophiso nomtyholi ithetha into kokubana simnye nomtyholi. Funeka futhi sizibuze ukuze sikwazi ukuba noKristu Yesu ngosuku esisweleka ngalo okanye ngosuku
abuya ngalo. Funeka sizibuze uba ukholo olu endinalo, ubudlelwane obu endinabo noKristu Yesu ndibukhulisa kanjani? Nantsi ingxaki ke esinayo singabantu abankolo yabantu abamnyama, ubuKristu babantu bamnyama siye sihambe ngokomgaqonkqubo wecawe, siye sihambe ngokomgaqonkqubo womfundisi, hayi ngokomgaqonkqubo wenkolo esinayo, ubudlelwane esinabo noKristu. Uye uve umntu esithi apha ebandleni lethu thina sikholelwa okokuba thina kwibandla lethu asiyenzi le nale nale. Umbuzo wam ke ngoku uthi, njengokuba wena unokholo lukawonke-wonke, luphi olwakho ukholo? Ziphi ezakho izinto othi mna ndingunozibanibani, ndingubanibani, ngenxa yokholo endinalo noKristu Yesu andizuzenza ezi zinto? Okanye ingaba uyakwazi na ukuzifakela umngeni ezi zinto zasecaweni obona uba azihambisani nokholo okanye nendlela uKristu ayiyo? Make sithi ukholo lwethu siluqhube thina ngokwethu, singaxhomekeki kumgaqonkqubo yecawe, singaxhomekeki kumfundisi, kuba ngosuku lomgwebo umgaqonkqubo wecawe uzobe ungekho, umfundisi uzobe nkwantya exakwe kukuzifihla naye ngokwakhe xa egwetywa nguKristu Yesu, kuba kuKristu Yesu akukho kukhetha mntu. Umfundisi, igosa, ibhishophi, umvangeli, umveleli uyafana nqwa nalaa mntana uhleli phaa ekoneni enkonzweni ezifundela iBhayibhile yakhe engenalo okanye engenaso isikhundla apha enkonzweni. UThixo akasigwebi ngokwezikhundla zethu, uzigweba ngokwezenzo zethu. So inhliziyo elumkileyo kukwenza izinto ngendlela, ngexesha ekulilo. Inhliziyo elumkileyo kukwenza izinto ngendlela, ngexesha elililo, ngolwazi futhi kwangesakhono. Kukuba nesakhono sokholo. Yiba nesakhono sokholo, lukhulise wena ngokwakho ukholo lwakho, lwela ukukhula kokholo lwakho. Yiba neentsuku zokuzila, yiba nexesha lokuthandaza ozibekele lona phambi kukaThixo, uvuma izono zakho, uguquka kuzo, kuba uKristu Yesu uthi bawo ndithanda ukuba nabo abo undinike bona babe nam apho ndikhona mna, ukuze balubone uzuko lwam owandinika lona ngokuba wandithanda kwaphambi kokusekwa kwehlabathi. Into ethetha into okokubana kungenzeka okanye amathuba okubana aba bantu Thixo athe uKristu aba bantu Thixo athe uKristu Yesu wamnika bona bangamboni, bangamboni. Omnye wabo bantu owayehamba noKristu Yesu, owayekhupha amadimoni, owayengunondyebo kaKristu Yesu, owayemthembe kangangokuba wade wamnika isikhundla sokuba ngunondyebo ngaphezu kokuba engumtshumayeli, kwakunguYudas Iscariot. Kodwa uYudas Iscariot sithetha namhlanje nje akekho emazulwini. Kuba uthi Yesu ngengcono ukuba wayengazalwanga. Ingaba
apha ekuhambeni kwethu siyamazi uKristu Yesu, siyamvuma, sinezikhundla. Ingaba siboYuda Iskariyoti na, okanye sibabantu abaphila ngenene nangenyaniso kwihambo esiyibizelweyo? Indimiso 49:20 ithi, ke umntu onobuhandiba abe engaqondi ufana neenkomo ezi zitshabalalayo. AmaKrestu anikwe ubuhandiba, AmaKrestu anikwe uzuko, AmaKrestu anikwe ubukumkane, kodwa ngenxa yokungaqondi okukuwo aphila ngokweenkomo. Sithe sizibhalwa, ufana neenkomo ezi zitshabalalayo. Ulwazi alusweleyo lwenza ukuba angaphili ngendlela uThixo awasikelele nawanike ukuba aphile ngayo. Xa ndithi ngokwendlela, ndithetha ngokwenqwanqwa lokuphila. Inqwanqwa aphila kulo leliphi? Fumanisa uba umntu uneengxaki ezimongameleyo ezingaphaya, nangona engumkholwa kaYesu Kristu, abe engenayo indlela, engayazi indlela yokulwa nokuphumelela kwezo ngxaki. Kuba uKristu nangona ethi uyamazi, akamazi. Kuba uKristu uba ebemazi ubezomfundisa ukuba kwenziwa kanjani apha elukholweni. Masiyilumkele ke into yokuba siphathe usindiso ngokungaluyingeli luyigolide, sikhokhise usindiso phambili, sibe sisilela ekumazini lo mntu usisindisileyo. Ndiba buhlungu xa ndisiya emakhaya ndibona amaKrestu uxolo abasindiswa indlela abayiyo. Ukhona umuntu obendibalisela into yokubana abefundisi abathile babenetheko ababenalo, kuthiwa utywalo obabupha, intsangu eyayipha, amantombazana ayepha. Ndizibuze ke ngokuba kanti lo Kristu lo esithi siyamkholwa nguKristu njani? Abantu abathanda uKristu, masithi kukhona abantu abathanda uKristu ngenxa yemisebenzi okanye izinto athi abenzele zona. Abanye baza kuKristu ngenxa yemitshato abayifunayo, abanye beza kuKristu kuba begula, abanye beza kuKristu kuba bengamanxila befuna ukutshintsha ubomi babo. Abazi kuKristu kuba bengaboni, befuna ukusindiswa esonweni abanaso. Abazi kuKristu kuba bemfuna uKristu ukuba abe yinkosi, abe ngukumkani nomsindisi ngenene wobomi babo. Bafuna uKristu abasindise kweli kati elibagwenzayo. Uxolo, kweli kati elibagwenzayo. Ukhona umfo esasikhonza naye qho ngoLwesihlanu. Lo mfo kulutsha wayecela uba simthandazele afumane umsebenzi. Hayi nyhani ke simbeke izandla qho simthandazele lo mfo. Wawufumana umsebenzi, weza kabini kathathu ecaweni, kwabe kukumgqibela kwethu. Ukuba kule minyaka ngoxa ndithi ukujonga engapha kwama-25 ndimbone kabini okanye kathathu lo mfo. Kube sathi xa sele simthandazele wawufumana umsebenzi, waphela emehlweni.
uxolo, babengazange uKristu kuba enezono okanye engumoni. Weza kuKristu ngenxa yezinto uKristu awayengamnika zona, wathi xa selezifumene ezo zinto lavela ikakade lakhe. Ukhona amaKristu aneminyanga esazi imisebenzi yakhe. Umuntu uzofika ngqine awuxelela uba uThixo undenzele le nale nale nale, engangqini ukuba uThixo unje. Kukhona abantu abathi xa besiya kuThixo baye kuThixo kuba beneengxaki ezithile, befuna imisebenzi. Ufike ufunda phaa ku-social media ngamanye amaxesha. Ndike ndafunda phaa, khona umuntu othi ndiye ndazila iintsuku ezi-3 ndingatyi ndingaseli nto ndicela uThixo andinike umsebenzi, kodwa zange andinike umsebenzi. Uba kaloku uThixo phambi akunike into, funeka aqala akufundise ubuwena nendlela yokuziphatha apha elikholweni, nezinto okufuneka uzenzile kulaa msebenzi uwucelayo xa sele ufike kuwo. Kodwa ke xa umnika iintsuku ezi-3 kukumqhelo kuThixo, umnika iintsuku ezi-3 bandizokunika iintsuku ezi-3 uba undenzele le nto endiyifunayo ngokweentsuku ezi-3. Ngokweentsuku ezi-3, and if awundiveleli kweentsuku ezi-3 ndingakutshiya nokukutshiya. Senditshilo, kukumqhelo kuThixo, kumthatha kancinci, kumenza uhata, kumenza usiputsu wakho. Kona abantu baneminyaka bayathandaza kuThixo. Njengoba senditshilo, akho nto abayifunayo kuThixo ngaphandle kokuba abasikelela, abanike izinto, abenzele izinto. Akho mntu, bambalwa abantu abaya kuThixo besithi yazi ke namhlanje bendicela nje ke sichithe ixesha mna nawe sobabini ukuze ndikwazi nawe undazi. Fumanise uba abantu bayakwazi ukushumayela, bayakwazi ukuprofetha, bayakwazi ukuphilisa abantu, kodwa umoya oyingcwele, kodwa uThixo, kodwa uYesu Kristu abamazi. Umbuzo wam ke uthi, xa bengamazi uKristu Yesu, thetha ukumazi, ubuthi uYesu Kristu unyana womntu xa esiza wolufumana na ukholo? Uyababala abantu bazothi sasiprofetha, sasikhupha iidimoni egameni lakho. Into ethetha uba aba bantu babezenza ezi zinto bewabona amandla kaThixo esebenza, kodwa ukusebenza kwamandla kaThixo akutsho ukuba laa mntu uwasebenzisayo amandla kaThixo uyaziwa nguThixo. Masiyiqonde loo nto, ihlale engqondweni. Ungayihambi cawe ume phaa phambi kwabantu batshumayeze baguquke, ube wena ngokwakho ungazulibona izulu, ube wena ngokwakho ungazulibona izulu, kuba lo Thixo omtshumayelayo awumazi, lo Thixo othetha ngaye awumazi, lo Thixo omngqinayo. Xa esithi kuwe hlala phantsi uthandaze, uyamnyevulela. Xa esithi hlala phantsi uzile, uyamnyevulela. Xa esithi khawutshintshe iziphelezi zakho wenze izinto ngendlela ekuyiyo, uyamnyevulela. Khona abantu abangabafundisi becawa njengoba benditshilo, kodwa babe bengamazi uThixo. Kukhona abantu abathandaza uqala ngo-12 ekuseni kude kuse liphume ilanga, babe kodwa bengamazi uThixo, kuba umthandazo wabo akukuba Thixo zityhile kum,
Thixo, ndiyazizisa kuwe, ndizondlala kuwe, ndibonise ubuwena. Umthandazo wabo uthi, nika unyana wam umsebenzi, nika intombi yam umsebenzi, ndinika umsebenzi, ndinika umtshato. Umuntu uthandaza ukusuka ngo-12 kube 2-3. Eyona nto ayithethayo kuThixo kukuba ndicela undenzele le nale nale nale. Khawufane ucinge kube khona umuntu ofika endlini wakho anqonqoze umvulela angena ahlale phansi. Okokoko eqalile uthetha nawe uthi ndicela sibani bani unikele, ndicela unikele TV yakho, ndicela unikele microwave yakho, ndicela la fridge yakho. Zibani bani ndiyawucela, ndicela unike izikawusi zinxibileyo, ndiyawucela nala jacket yakho ipinki ndiyayicela. Abantu abatsho isijwili befuna uncedo kuThixo bengatsho isijwili sokuthi Thixo ndicela ukukwazi, ndicela ukukwazi. Nantsi ke into ke, xa umazi uThixo, uxolo, xa umazi uThixo ekwazi naye uThixo ezi zinto uzinqwenelayo nozithandazelayo uzozenza ungazicelanga nokuzicela. Ukumazi uThixo kukwakha ubuhlobo naye, ukuhamba ngendlela zakhe, ukuhlonela ilizwi lakhe, ukuthanda ummelwane wakho njengoko uzithanda, ukuthanda umyeni wakho njengoko uzithanda, kukuhamba ngendlela kaThixo njengoko uThixo efuna ukuba uhambe ngayo, kukuthanda inkosikazi yakho njengoko uzithanda. Uxolo. uLuka 13:18-28 uthi, wayesithi ke, bufana nantoni na ubukumkani bukaThixo? Ubukumkani bukaThixo ligunya likaThixo, ziindlela zokwenza zikaThixo. Ubukumkani bukaThixo yindawo uThixo akuyo, yindawo uThixo asebenzela kuyo. Uthi kuYesu, ndiyakubufanisa nantoni na? Bufana nokhozo lwemastadi awaluthabathayo umntu waluphosa emyezweni wakhe, lwahluma lwaba ngumthi omkhulu. Zathi iintaka zezulu zahlala emasebeni awo. Xa usiza kuKristu Yesu, xa ndisiza kuKristu Yesu, mandingabutshiyi ngaphandle ubukumkani bukaThixo, ndizise obam. Ithi iBhayibhile, funani kuqala ubukumkani bukaThixo nobulungisa bakhe, zaye ezi zinto ziya kongezelwa. Masifune ubukumkani, ubukhosi, ubukhulu, ukulawula kukaThixo ebomini bethu, sizilibale thina, kuba ekuzuzeni ubukumkani bukaThixo siya kuzizuza nathi. Wabuya wathi, ndiyakubufanisa nantoni na ubukumkani bukaThixo? Bufana negwele walithabathayo umfazi walifaka ezilinganisweni zozithathu zomgubo, wada wabiliswa uphela. Kule ngxaki esijongene nayo, ingxaki yokuphila singamaKrestu sibe singayiphili impilo nobomi bukaKrestu, kuzofuneka sithathe ubukumkani bukaThixo. Uthathe isifundo phaa, uthi kwesi sifundo Thixo endisifundileyo, ndicela ukuba unditshintshe ngaso. Utshintshe into ibenye ngesa sifundo.
okanye uthi kule nqubo endinayo ndicela esi sifundo ndisifundileyo sindincede sibe yinto endiyiphilayo. Wawugqiba ukusithatha esasifundo sele ubonile ukuba siyitshintshile, uxolo kulondawo, siyitshintshile le nqubo unayo, ubuye futhi usebenzise kwa esasifundo okanye esinye xa umuntu ohlutshwa kukukrexeza nokuthanda ngaphandle, okanye ungumuntu othanda umbulo, kulala nabantu ongafanelanga bulala nabo, uthathe kwasona esasifundo uthandaze la mthandazo omnye. Bathixo ngoYohane 17:3 apho uthi uThixo naku umsebenzi, apho athi uYesu naku umsebenzi uThixo awufunayo ukuba nimazi uThixo noYesu Kristu wakhe. Uthathe eso sifundo uthi Thixo ndicela ukuba uke undifundise ukuba wena ungubani, ndikwazi apha ekuthandeni kwam abantu ongafanelekanga ukuba ndithandana nabo, ndilale nabo ndingafanelanga ukuba ndilala nabo. Usithathe eso sifundo umthandaze uThixo usuku nosuku, uthi ndicela ukwazi kule nto endihluphayo. Xolo kuloo ndawo. Waye ecanda kwimizi ngemizi nemizana ngemizana efundisa esinga eYerusalem. Ke kaloku wathi othile kuye, Nkosi, bambalwa na abo basindiswayo? Iyabuza le chap, Nkosi, bambalwa na abo basindiswayo? Kuba ungenzeka uba apha ekuhambeni kwabo behamba bencokola uKristu kwabakhona into awayitshoyo eyayibonisa into yokubana bambalwa abantu abasindiswayo, bambalwa abantu abazothi bangene ebukumkanini bukaThixo. Utheke yena kubo, zamani ukungena ngesango elimxinwa, ngokuba ndithi kuni baninzi abaya kufuna kungena bakhohlwe. Xa selethe wavuka umninindlu waluvala ucango, naza naqala ukuma ngaphandle nokunkqonkqoza lucangweni nesithi, Nkosi, Nkosi, sivulele. Uyakuze aphendule athi kuni, andinazi apho nivela khona, andinazi apho nivela khona. Nihambile nayosebenza, nihambile nayotshumayela, nihambile nayoprofetha, nihambile nayobeka izandla abantu, kodwa athi andinazi apho nivela khona, kuba nihambe ningathethanga nam, nihambe ndinganithumanga, nihambe ndinganazi nkqu nina. Niyakwandula niqale ukuthi sadla sasele emehlweni akho, nawe wafundisa ezitratweni zethu. Athi ndithi kuni andinazi apho nivela khona. Akazi uba andinazi nina, akazi uba nina hayi nina andinazi, uthi andinazi apho nivela khona, andinazi apho nivela khona. Banizithumile ningathunywanga. Mkani kum nina nonke basebenzi bokungalungileyo. Khona abantu abaphila ubomi uKristu azothi obu bomi andibazi, andibazi. Khona apho kuya kubakho ukulila nokutshixiza kwamazinyo, xa nithe nabona uAbraham noIsaki noYakobi nabo bonke abaprofeti ebukumkanini bukaThixo, nibe ke nina nikhutshelwe ngaphandle. uAbraham, uIsaki, uYakobi nabo bonke abaprofeti zange bahambe baphile noKristu Yesu, zange bamamkele uKristu Yesu. Into ethetha ukubana njengoba wena umamkele uKristu Yesu unochatha kunabo, kodwa ke ukuba nochatha kunabo akuthethi ukuba
uKristu Yesu uzosivulela singathanga tanci, asazi apho sivela khona, singathanga tanci sibe nobudlelwane naye. Kuba ubudlelwane naye bubo obuzokwenza ukuba siye apho sithunywe khona ngexesha sithunywe ngalo, ngendlela esithunywe ngayo. Alokugqibela ilizwi esilifunda nguYakobi isahluko sesine verse 13 uya kwi-7 uthi, wenani kaloku nina nitshoyo ukuthi namhla nokuba ngomso siya kulaa mzi senze khona umnyanga ubemnye, sirhwebe sizuze. Kanti nina aba nikwazi kakuhle okwangomso. Kuba buyintoni na ubomi bomntu? Buyintoni na ubomi bomntu? Buyintoni na ubomi bakho? Bungumphunga obonakala ixesha elincinane uze uthi shwaka. Endaweni yokuba nithi ukuba inkosi ithe yathanda saphila siyakwenza le nto nalaa nto, ngoku ke niqhayisa ngokuqhankqalaza kwenu. Konke ukuqhayisa okunjalo akundawo. Ngoko kowaziyo ukwenza okuhle angakwenzi, kulowo kusisono. Ubomi bam nobakho buzophela ngephanyazo. Into ebalulekileyo kukuba yintoni na esiyenzayo ngoku ukufezekisa intando kaThixo? Yintoni esiyenzayo ekuthandeni uThixo? Yintoni esiyenzayo ezoqinisekisayo into okokubana siyambona sinaye uKristu ngosuku azobuya ngalo? Igama lam ndinguThobile. Ungakwazi ukusifumana futhi naphaya ku-YouTube, iBhayibhile ngesiXhosa. Sibuye futhi sibe nazo neziprofeto ezingesiNgesi. Igama layo channel yethu phaya yi-Oracles of the Lord. Sikhona ku-TikTok, siyiphalal, sibe South African Family and Marriage Institute, SAFMI. Sikhona kwezomtshato izinto, siyafumaneka kuFacebook, South African Family and Marriage Institute. Sibuye futhi sibe yiphalala lapho sithetha khona ngezamashishini. Ndiyabulela kuba uthe wanathi.